السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدى أولياءه إلى طاعته وبغضهم إلى معصيته وجعل الصلاة قرة عينهم والدعوة إليه سبيلهم والعلم مرشدهم والقرآن والسنة أناصيهم وإرضاء الله غايتهم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له من تمسك بحبله نجا ومن تركه هلك ومن استنصره نصره ومن سأله أعطاه ومن دعاه أجابه ومن توكل عليه كفاه. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين. صلوات ربي وأزكى سلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأحبابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله أوصي نفسي ثم أوصيكم بتقوى الله عز وجل فإنها أعظم ما توصى. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، اعلموا أن الله سبحانه وتعالى قد خلقنا ورزقنا وسنحاسب ونحن مجزيون على كل ما عملناه. فاعلموا
أن الله سبحانه وتعالى قد من علينا إذ بعث فينا رسولا من أنفسنا يتلو علينا من آياته. يقول الله سبحانه وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم. جياب الله تدبه هداية الله سبحانه وتعالى oɗo allahjo seniɗo bajjo towuɗo foluɗo hattanɗo jon doole jon laamu. hiɗen seedo wonde makko kanko tun tagi ko taga kon fow o ronkano sakkona o walle. hiɗen seedo wonde makko kanko tun handi e dewal o rewidetake e goɗɗum o rewidetake e goɗɗo o rewirtake kadi none go'o si wonamo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam holli en o. hiɗen seedo qirro wondema dendangal inɗele makko e sifaji makko ko anduɗen e ko en anda, ko humpiten e ɗengal alqur'ana e ko humpiten e ɗengal sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. hiɗen jaɓi wondema ɗum fow ne foppodiri e teddungal makko e jaahu makko kanko allahu subhanahu wa ta'ala. jiyaɓe allah tedduɓe ɓeyde wulugol allahu subhanahu wa ta'ala ko ɗum ɗo ɓuri mawnude e dendangal ko wasiya kon fof. nde allahu subhanahu wa ta'ala falano moftude wasiye mo wasi dendangal moftaluji ɗin fop ka alqur'ana ko fingol ɗo kulol allah o adduno o daali o wasike moftaluji feƴƴununo ɗin fow yoɓe wulu allah o wi enen kadi mofte muhammadu enen kadi wasiyama e wulumo kanko allahu subhanahu wa ta'ala. ko woni kulol allah musidɓe julɓe tedduɓe ko ɓattorgol allah waɗugol yamiraɗi makko ɗin acca haɗaɗi makko ɗin. neɗɗo julɗo si wuuri gurnan wonɗan hakkunde waɗugol ko o yamira kon e accugol ko haɗa kon, résultat makko on battane ɗen ko wonata ko neɗɗo wulowo allahu subhanahu wa ta'ala. ko waɗi dina men kanko e hakkunde ɗum ɗo woni ko ɗum waɗi si abdullah ibn abbasin radiallahu anhuma o maaki o wi: idha sami'ta allaha yaqulu fi lqur'an ya ayuha alladhina amanu far'i laha sam'ak imma amrun tu'maru bih aw nahyun tunha an. o wi kala ka nanɗa allah no daalaka alqur'ana ya ayuha alladhina amanu ko ono yo gonɗinɓe ko homɓe no wi'ete ya ayuha alladhina amanu ko moftuɓe piiji buy ñogga wi'a amanu ko woni ɓen ko jabbuɓe wondema allah ko gooto kanko tun tagi kanko tun rewete o ala kafidiɗo o rewidetake e goɗɗum o rewidetake e goɗɗo. ɓe jaɓi wondema muhammadu ko nulaɗo allah ko jiyaɗo allah. ɓe jaɓi wondema dendangal nulaɓen fou e annabaɓen fou ko iwruɓe ka allah ɓe gonɗiniɓe. ɓe jaɓi dendangal defte cippiɗen fou ko iwruɓe ka allah ɓe jaɓi. ɓe jaɓi malaika fi kala ɓe yi'ali. ɓe jaɓi ko doriye ko moƴƴi e mum e ko ardata e tana e muɗum. ɓe jaɓi wondema dargal ko goonga himɓe ɓen ɓe immintinoyte ɓe ñaawe ko marɓe ɗi comportement ji ɗo fop ko ɓeɗo wiyete ya ayyuhalladhina amanu. oyni kala ka nanɗa no wi'e ya ayyuhalladhina amanu oyni ɓandu noppi maɗa ɗin jentoɗa habboɗa gootum e nder piiji ɗiɗi. imma amrun tu'maru bi habboɗa yamirore nde yamirteɗa joni wi'e waɗu ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kono yo gonɗinɓe farlama e dow mon korka bi mana hoore ya ayyuhalladhina amanu tellen makka haɗugol oyni ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara kono yo gonɗinɓe boton ɓatto ka julde hara ko on suluɓe. ɗum ɗo mana on ko o faala addugol ko wondema imma ko amrun aw nahyun ko imma ko yamirore ma ko haɗore ko hakkude ɗo ɗiɗi wonta. ko ɗo waɗi so tawi karmo koɓe ɓen ɓe maaki ka moftugol kulol allah
ɓe maaki ko waɗugol ko yamira kon acca ko haɗa kon ɗiɗo ɗiɗi si julɗo woni wuurɗo hakkunde ɗiɗo ɗiɗi hara o heɓi ko wiyete kon kulol Allah musidɓe julɓe tedduɓe hiɗen duwano annabajo makko tedduɗo muhammadin sallllahu alayhi wa sallam neliraɗo sabu yurmede wonande ɗeɗo mofte hiɗen toro allahu subhanahu wa taala yo hokkumo nokku ko fodimo yawma alqiyama musidɓe julɓe tedduɓe hiɗen ɓeydodira hiɗen wasodira ko waɗuno kaɗo diina ka timmino kesum arata hande kadi ɓawo muɗum sina ko fefinda imam malik rahimahullahu taala no makirino e konngol makko o wi la naqulu qawlan fi ddini wa huwa fi ddini illa wa qad qil wala naf'alu fi'lan fi ddini wa huwa fi ddini illa wa qad fu'il en wowlata konngol e kaɗo diina l'islamu hara ko sellugol mbargol lasili si wonangol wowlanoma ado en wano noon kadi en huwata kuugal e kaɗo diina tawa ko jaɓangal ko hiɗangal ka Allah si wona ko kuugal gollanogal ado men bimana diina kanka timmino enen hande kadi ko yottingol andintina e kaɗo diina ka Allahu subhanahu wa ta'ala suɓani no jeeya moƴƴereji Allah ɓurɗi mawnude ɗi o bagori en ɗi falde yewde fi muɗum nelgol e meɗen oɗo nelaɗo muhammadin sallllahu alayhi wa sallam oɗo ko nema jeyaɗo e nemaji ɓurɗi mawnude ɗi Allahu subhanahu wa ta'ala moƴƴiri e meɗen enen ɗeɗo mofte woodi annabaɓe feƴƴuɓe sabu andugol maɓɓe ɓural ko woni kon e wonugol e mofte nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe yeli si Allah waɗa e no ɓe simple citoyen jo wurowo nun e mofte nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam sabu andugol maɓɓe ɓural e moƴƴere ko woni e ɗum kon yo neɗɗo andu ɓural hunde no mari nafaji ara nun ɗum o anda ko honno dankorto hunde nden ko honno tambittortode ɗimmum ɗum wonanaymo sabu wallitomo o wawa renade fi wata o falju fi wata o bonnu fi wata o raɓɓindino ko ɗum waɗi si tawi wiwɗen no jeeya e nemaji ɓurɗi mawnude ɗi bagora ɗen ɗin de Allahu subhanahu wa ta'ala ninnuno e meɗen muhammadin sallllahu alayhi wa sallam oɗo ko nulaɗo ko jiyaɗo ko ɗofteteɗo ko ñentinteɗo kono ko jiyaɗo wona reweteɗo ko noni fandunde nden ko yo waɗe ka place makko ko hani hendade kon e teddungal o hendo geɓe ɗen ko sendade ko hertori Allah kon goɗɗo go waɗantake ɗon geɓal ko on tigi teddi o nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kadi kaɗo diina ala ko ɓe suuɗi en e makka ɓe yewti en fuu karmokoɓe tawhid ɓen ɓe maaki la khayra illa dalla al ummata alayhi wala sharra illa haddaraha min ala e moƴƴere ko goɗɗo waɗata wona sabu ha o naata aljanna Allah welemo so wona nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe noddi en faade muɗum ɓe tindini en e gollawol ɓe wi ala kadi e bone wonowo sabu ha neɗɗo ngo malki se o naata hiite si wona nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe rentini en ga e ngolɗon laawol fiwata e nangugol wona sabu e malkiseede holli jaka ka diina en wawata sintude en wawata addude kesum e jaka yo e wonay hakkunde ko nulaɗon tindinen ye waɗu kon e ko rentinen yen accu kon Allahu subhanahu wa ta'ala de o suɓinomo o nelimo o waɗanimo ko herti ko annabaɓe heddiɓen fof ala kanko o nela e dendangal ko taga kum himo nela e leɗɗe himo nela e pelle kala ko Allah tagi giba ñande nulal ngal arimo ha dargal daro himo nela e ɗum ɗo fof dalilaji mum kadi no woodi ko kanko hertori ngal ɗo ɓural moɓugol o zamanu juutuɗo ɗo fof moɓa ɗe mofte ɗo fof hawtita waɗana mo ɓural hertingal tawa ɗum ɗo fof ko kanko muhammadin sallllahu alayhi wa sallam woni ko notorta ɗum ɗo ko ɓural aranal ngal allahu subhanahu wa taala waɗanimo
kanko tun hertori ɗum ɗo e annabaɓe heddiɓen fof nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam allahu subhanahu wa taala o dalanen ka alquran terlen makka diina men o wi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana laatani ko e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ñentinirgal ɓurgal moƴƴude ko nelaɗo ñentinton ko nelaɗo jokkoton ko ɓaawo makko iwtirton ko yamiroje makko ɗe waɗoton koko haɗi on kon accoton allahu subhanahu wa ta'ala ƴetti mise e noneji ɗin fof pii e makko ɓayi o wi'i en ko kanko ñentinte fi kala alhaali no goɗɗo e men sifori yo taw o wawa yiltitade o yeƴƴito o dara nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o anda ko honno ƴettite taw alhaali makko e koddori allah allahu subhanahu wa taala waɗi tawi oɗo boobo ko alyatimajo ko wonno boobo ko alyatima kalislamu ko woni alyatima ko imma mo baabe mum maayi aɗo jibinede ma ɗum baabe mum maaya aɗo on tigui hellifede giba kadi ka on tigui hellifaɗon ara expiri alyatima on kadi expiri kañum expiray kalislamu so hellifama hara expiri ande kadi na o alyatima oɗo jibina ko alyatima si tawi goɗɗo goo fini o tawi ko alyatima o falama heɓude sattende e muɗum ko yo yeƴƴito tun o yiltito dara o tawa muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ɓuraɗo hiɗede on ko allah adotoɗo natoyde on aljanna hikkiɗo yeeso on julni dendagal nulaɓe annabaɓe on hari ko alyatima andi a heeɓi ka deeƴa a heeɓi ka ɓernde ma waalo e jaka yona alamande wondema ko a malkisaɗo e jaka yona alamande wondema allah hiɗama ko waɗi mo ɓuri hiɗude on e ɓurɗo teddude on ka makko oɗo o jibinano ko alyatima andi a ñawdi probléme ma o heeɓi ka régilamo lanni ko ɗum so wi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ɗum ko go'o nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗo yo janɗuɗo feƴƴino sattende tampereji moƴƴa duuɓi 12 tawi o fuɗɗike gollude 12 ans à l'âge de 12 ans tawi nelaɗon o fuɗɗike gollude o aynayno dammi be'i ɓe yoɓamo makka si tawi an a fini ka mon hay si tawi babano ɗon kona tawi tampere nden no tiiɗi ha ko a paykum ɗo ya jooɗo miijotoɗa wiya ko honno min kan darino mi finiri mi tawiri ko honno ɓuraɗo hiɗede on ka allah duuɓi 12 hari ko yaltowo no o golla fiyo heɓu ko ɓe feƴƴinira andi e ɗum ɓayti duuɓi ɗin towi kaw heɓi duuɓi 35 fiyake wanno makka suudu kaaba ndun ndu hiɗɗi tawi no hatton jini yondu meltite hajarul aswad on tawi ko ma itte fiyo ɗum waɗe sinde watte gori ɗin makka 12 harino ɗon ɓe lurri hakkunde maɓɓe ɓe inni ko hombo waɗanta en hajarul aswad on ɓe yewti ha e koddori allah o liɓi e maɓɓe ɓe haldu joni yoɓe jooɗo kala neɗɗo arɗo tawi ɓe ɗon yoɓe jonnutumo teddungal yo few jamɓe allahu subhanahu wa taala hoddiri nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam hari o nulaka taw o naati o hewti tun ɓe wimen haldi hunde kaye on tuma nelaɗo allahu subhanahu wa taala si o falama rondude goɗɗo dongal tiiɗungal o préparé mo ko ɗum waɗi si tawi